First NBA Cup game ng Thunder. Let's go! Kuha nilang jump ball. Bantay, palpalin mo. Ang gurin nyo. Nice block. Baba. Uy, tinira. Nakatapak. Uy, yun. Pumasok. Schroeder. Pinasa kay Ewan. Uy, nakatira pa. Labin, pinasa kay... Uy, makasok pa, nakadalawa na yun. Uy, libre! Bang! Nice dunk! Ang lakas! Uy, lupit ang pasa ni Schroeder. AJ Mitchell. Uy, ang galing nun. Shea. Yun, maawa. Libre. Oh, wala. Oh. Wallace. Nice pass. Foul. Counted. Woohoo! Ngikot pa. Tira mo. Taas nun. Diretso mo na. Yun. Minute bet. Tira mo Westbrook. Oh, na-shoot. Kala ko baldog. Westbrook. Uy, fade away. Umawa pa. Lazy daw. Ay, libre na naman si Westbrook. Na-shoot na naman. Wow, walang rebound. Yung palpal. Yung binato pa kay Monk. Ang layo ah. Wala na shoot. Schroeder. Tres na naman. SGA. Dumiretso. Uy. Swabing swabe. SGA. 4-3. Bang! 3. SGA. Uy. Step back. Ang galing mo. SGA for 3. Bang! Tres again. SGA, uy. Galing ng bangga. Nice pass, 3 mo. For 3. SGA. Mid-range. Nice screen. Uy, kinaliwa. Nice steal. Out. Baba. Foul. Yun, buti foul. Alley-oop bang! Ang lakas ng dakdak. SGA. Umikot. Bang! Swak na naman. Uy. Galing talaga. Tira mo. Bang! Troyes, tambak na. Wala na, tinambakan na yung Kings sa 4th quarter. J-Will. Swak pa. Yun, buti with Sablay. 31 ng lamang. Galing. Panalo OKC first NBA Cup game. Let's go. 132-101.